Kum tepeleri şarkı söyleyebilir mi? Kaliforniya'daki Kelso kum tepeleri tam da bunu yapıyor. Mojave Çölü'nün kalbinde bulunan bu olağanüstü doğa harikası, ziyaretçileri büyüleyici bir ses deneyimiyle şaşırtıyor. 200 metre yüksekliğe ulaşan devasa kum tepeleri, rüzgarın etkisiyle adeta bir orkestra gibi ses çıkarıyor. Bu gizemli müzik, kum tanelerinin birbirine sürtünmesiyle oluşuyor ve düşük frekanslı bir uğultu olarak duyuluyor. Bilim insanları bu sesi üreten kumun belirli bir boyut ve şekle sahip olması gerektiğini keşfetti. Kelso kum tepeleri, dünyada sadece 30 kadar yerde bulunan bu nadir fenomenin ev sahiplerinden biri. Ziyaretçiler tepelere tırmanarak bu doğal konseri deneyimleyebilir ve muhteşem manzaranın tadını çıkarabilir. Ancak unutmayın, bu hassas ekosistemi korumak için izinli patikalarda kalın. Doğanın bu eşsiz senfonisini dinlemek için Kelso kum tepelerini mutlaka ziyaret edin.